Munthu uyu mukumuonayu si mwana wa mmanjayi koma ndi mzibambo wa zaka 23 zakubadwa ndotalika 2 feet yokha ndipo pamapeto pake ndipo mutadziwe kuti Mulungu amalenga chomwe wafuna popanda kutenga upangiri wa wina aliyense. Komano mafunso ndiye samalephera kuti zitheka bwanji mzibambo nkumaoneka ngati khanda chonchi. Munthu uyuyu ndi ndani? Nanga zinatani kuti afupike chotere? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndife tidziwise anthu ochuluka mukugulisazo. Tilankhuleni kuti mumve zambiri. Dzina lake ndi Afshin, ochokera dera lina ku Bukanin Westland, dziko la Iran, mu chaka cha 2002. Family ina inalandira mwana uyuyu Afshin, komano uyuyu sanabadwe zabwinobwino monga momwe mwana abadwira, chifukwa atabadwa anapezeka akulemera 500 grams yomwe ndi half kg. Kwa iwo makolo anathokoza pa chimene chichi chifukwa chikhulupiriro cha Chisilamu zabwino komanso zoyipa zonse nza kwa Mulungu. Achipatala anati izi nzachilendo kwambiri ndipo ndi vuto la zachipatala lotchedwa skeletal dysplasias lomwe limapangitsa mafupa a munthu kusakula. Inu mukuziwa achipatala akati aneneza matenda pang'ono ndi pang'ono moyo unkapitilira mpaka kufika msinkhu oyamba sukulu, komano masukulu ambiri amamukana kuti ndi mmene alilimo ankaoneka kuchepa kwambiri, koma malo ena anamuvomera kumakaphunzira kulemba ndi kuwerenga komanso ankaphunzira madrasa omwe ali maphunziro a Chisilamu. Afshin ndi munthu monga momwe inu ndine tilili, koma tangosiyana pang'ono kamba kuti ndi kuchepaku samatha kupanga zambiri zomwe inu ndine timapanga, monga kuyenda ulendo wautali, kuthamanga. Mawu ake ndi ochepa ofanana ndi msinkhu wakenso, koma angachepe chotani aliyense ali ndi maloto mmoyo muno. Afshin ati amakonda kusewera mpira kwambiri ndi kuonera mafilimu choncho amafuna atafika pa Ronaldo osewera mpira komanso ndi kudzakhala star pa dziko lonse lapansi. Iye ati china chomwe amakhumba ndiye ndi moyo wa banja, ati adzakhala okondwa zedi akadzakhala ndi banja la chisangalalo nkumabala naye tiwana muja momwe inu ndine tichitira. Koma vuto pakadali pano ati bambo ake ndi omwe amamuletsa zokwatirazo ponena kuti sanakule. Bambo ake amamukonda kwambiri ndipo nthawi zambiri amakhala atamunyamula kwina kulikonse koyenda komwe angapite. Kumbuyoku ndinakupasiranipo ni nkhani ya mtsikana ofupikisisa dziko lonse lapansi, sono uyuyu ndiye ndi mzibambo ofupikisisa dziko lonse lapansi. Zinthu zingapo zoti muphunzire mu nkhani ndi zoti Afshin ngakhale ali otere koma sanasiye kulota ndi kumaziyang'anira pansi, koma anadziwa kuti ichichi chilipo ndipo chidzakhalapo mpaka kalekale. Pa chifukwa ichi chisamulese kulota choncho, ali ndi maloto akuluakulu a zinthu zosiyanasiyana mmoyo uno. Chachiwiri, Afshin ataona kuti walengedwa mosiyana ndi anthu ena onse, sanayitenge kukhala excuse yomudalira Mulungu olengayo, koma anayitenga kukhala opportunity yomupembeza tsiku ndi tsiku 5 times pa tsiku, potamanda kukula kwake kwa Mulunguyo ndi kuyamika pa zilengedwe zake zosiyanasiyana zomwe iye walenga. Ali ndi TikTok account yomwe amapanga timaklipi tosiyanasiyana tokhuza iyeyu, ndipo anthu amamukonda kwambiri kuphatikizapo anthu omuzunguliranso kwawo kwa amamukonda. Ukakhala moyo wake wa tsiku ndi tsiku iyeyu ati ndi okondwa ndipo samapanga regret pa chimene chichi. Ati kukhala otene kunamupangisa iyeyu kudziwana ndi anthu osiyanasiyana dziko lonse lapansi omwe amakhala akupita kwawoko kumakapanga madocumentaries ngati awawa. Pamapeto pake osayiwala kufikisa 2000 likes pa video iyi kuti ina ikufikireni mwachangu posachedwapa. Panganiko niso ni share nkhani iyi ya Afshin.